hasta el asentamiento humano María Parado de Bellido, donde también ha afectado considerablemente la lluvia que ha caído este último día y que no solamente ha enlodado las calles de todo el distrito de Casagrande, sino que además ha generado daños en lo que es la estructura de las viviendas y también los techos, motivo por el cual se ha acercado al alcalde de Casagrande para entregar plásticos en manera preventiva. Han servido a prevenir, ¿no? ¿Cuántos plásticos se van a repartir aquí en este sector de María Parado de Bellido? Aquí hemos traído como 60 plásticos, pero vamos a traer un poco más. Queremos, no sé si tú has visto quiénes son los más al menos sí, la mayoría de personas son las que no son afectadas. Son mínimas la cantidad de que no afectan. Ya, claro. Que son de construcción de adobe. Las paredes están que se quieren caer, las camas, los colchones, todo eso. Vamos por ahí a mirar, por acá, vamos por acá. Buenas tardes. Algunos están haciendo prevenido, algunos no, otros no. O sea que lo que vamos a traer tierra. Tierra, sí, María. Firmado. Hola, gracias. También. Sana. Estamos en el interior de una vivienda, las cuales han sido afectadas por las filtraciones producto de la lluvia, y que el ingeniero está brindando el apoyo con plásticos para evitar que filtre durante las lluvias que se prevén. Van a estar constantes durante todo el mes de febrero. No te vas a callar, En estos momentos estamos apreciando las operaciones que están teniendo tanto el alcalde con el presidente de la Junta Vecinal como también otros moradores, quienes han ido verificando las casas y poder indicando las que han sido más afectadas para que se optimice la entrega de los plásticos que va a realizar el alcalde dentro de algunos instantes. Lo que pasa, mi estimado, aquí he visto una familia que no necesita. Y él dice, yo necesito esto, para ser prevenido. No, casos así como la señora que está la María ahí. La señora María dice que ya sabe prevenir, no pasa nada con ella. La María es iglesia. Ah, será la iglesia, pero que no he puesto permiso, que eso no solo bueno, ahí se nosotros no hemos hecho poco, pero la relación de Casagrande necesita que lo tenga ahí. Sí va a alcanzar entre yo tengo la relación ahí. ¿Cuántos tienes tú? Yo lo tengo en la relación ahí. ¿Cuántos hay ahorita? Hay 61. Y ahora el otro lado. Saber que acá unos días se puede traer un poco más, pero pero compartir con el otro lado. Más necesitan, hermano. Pero ¿sabes lo que digo? Ahí está su presidente de Junta Vecinal y está su regidor, ¿ya? Para ellos representan a ustedes. Acá también está la anciana también que lo necesita. Ya, todos van. Aquí el hombre va a ser que va a entregar. Ya, correcto, ya. Vamos a priorizar primero para los que están mal. Hoy viene otra lluvia más. Micaela Bastidas. La lista, ¿dónde está? Correcto, ya. La lista de Micaela, ¿dónde está? Ana Vázquez, Cornelia. Ellos son de otra. Ana Vázquez. Ellos son de otro. Jacqueline Bermúdez. Ellos fueron hasta allá. Ese es otra urbanización. Está malo que están haciendo. Magdalena. Casa Benítez. Estuardo Portales Araujo. Estuardo Portales. Ya han dado 3 allí, sigan de allá. Ya fue ya. Evidencia Mauna Yupanqui. Acá está, ya está.